E inversion di un hogar por haci cualkier hende un tiki spanta, pero tur cos ta bira menos spantoso una bes bo ta inverti den e seguro cu ta sigura un cobertura extenso. Hopi di nos tal bes ta onderverzekerd, pero nos no sa mes. Bay nan ta caminda cu expertonan por bisa nos exactamente kico e opcionnan ta. Caminda cu inversion chikito por haci un diferencia grandi entre un anochi di bon drumi, bon soño, bon descanso, compara cu anochi cu bo ta drumi yen di preocupacion. Nos tur tin seguro di candela, pero abo tabata sa cu Ennia tin un producto brand ideal cu ta cubri abo y bo famia miho? Un hopi hende tin un seguro, pero hopi biaha nan ta ser un seguro riba un un peticion specifico. Semper nos tin cu tene cuenta si cune cu tin otro seguronan cu por completa e risico completo. Por ehempel, un hende tin un cas, e tin un cacho, e tin su yiunan, e tin diferente partinan cu ta forma un risico. Anto ora bo ta bisa, bo tin un seguro cu ta cubri e responsabilidad di bo yiunan cu a haci algo cu a trece un daño. Nos tur sa cu como doño di cacho, Bo tin un responsabilidat si bo kachó hasi daño na otro hende. Òf pertenesia di otro hende. Pero si abo tin Ennia su pakete di kandela ideal, si bo ta protehá bo pertenencia kontra di un atake asina. De fakto e pakete di brand ideal ta kubri aksidente personal tambe. I nos tin tres kategoria di djele, Overlijden, esta si bo fayesé den un aksidente, kualkier aksidente, por ta un aksidente di outo, e por ta un aksidente misa bo ta subi un trapi la bo kai, bo kita kai, bo a fayesé. Tambe e numero B ta aksidente personal dor bo keda inbálido despues di un aksidente. I tambe numero D ku ta e gastunan médiko ku ta basá riba un aksidente. Na bankonan òf instituto finansieronan ora nan ta duna plaka pa kumpra kas òf pa leninganan personal, nan ta pidi pa e hende ta sera uno seguro di bida i e parti di e aksidente personal. Nan ta pidi mayoria parti e numero dos ku ta blijvende invaliditeit, esta ku si bo keda inbálido despues di un aksidente. Pakiko? E seguro di bida bèrdat ta kubri. Ta kubri ora bo muri, bo debe ta keda apsolbí. Pero den un kaso di un aksidente anto e persona keda inbálido, e debe ta keda. Pero e persona no por traha mas. Ku e seguro ei bo debernan ku banko ta kubrí, pero bo debernan ku bo famia awo? Einan ta kaminda ku Enya ta konsehá bo agregá un seguro chikito ku ta perkurá pa bo famia tambe ta taken care of. Kuminsando na shen florin pa aña, Bo por tin un kobertura di 100,000 florin. Pa sa mas, tuma kontakto ku Enya na 582 2000 òf bo broker personal.